Azul, azul, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen di tesgilt-nwen Ini-d ad k-d-iniɣ. Ass-a, anwa ma iniɣ, anwa ara d ay-d-inin? Ass-ayi di lplaṭun-inu, sserzfeɣ-d win mi qqaren Xaled Tazaɣart, s yisem-is d amazzan, yiwen ukabar n tt-id-irzan ɣur-neɣ. Ad s-iniɣ azul u lɛeslama. Azul fell-ak a Ḥmed a gma. Amek i tettilim kra, Xaled? Wallah, neṭṭef, neṭṭef. Neṭṭef? Ça résiste. Imi neṭṭef ihi, ça va, ass-ayi ini-d ad k-d-iniɣ. Façon, deg useggas n 2012, 2013, tella yiwet terbaɛt yeṭṭfen imaren aparti, nekk lliɣ d nekk i d responsable de la fédération, lliɣ député. Dagi di Bgayet. Dagi di Bgayet, juste après le printemps noir, ma tecfiḍ, en 2000, nerra-t-id, nebna-t sur le plan organique et politique mliḥ. Et la revendication n yimaren nettnaɣ ɣef le statut de martyr pour les anciens 63. D'ailleurs, ar ass-a, ur sɛin ara les anciens 63 un statut de martyr, un statut de martyr pour les pionniers du combat pour la démocratie. D ayen i yeǧǧan nxemm-d tout un projet, nxemm-d l'idée d'une stèle, nxemm-d aṭas n lecɣalat. Dinna, wigad yeṭṭfen la décision politique dinna deg parti, u icebba-yi Rebbi akken i walaɣ, akken i nettwali d'ailleurs, ur bɣin ara ad sluɣen tamduct deg wigad iḥekmen tamurt n Lezzayer, laxaṭer amennuɣ n 63 yesmektay-id yiwen umennuɣ mgal leḥkem n tlisa. Malma newwi-d ad d-mmeslayeɣ s tmeslayt berra tameslayt n tmaziɣt, laxaṭer tameslayt n tmaziɣt mačči d ccna kan, mačči d awal kan, mačči d asefru. Tameslayt n tmaziɣt, nezmer ad d-nemmeslay ɣef l'économie s tmaziɣt, ad d-nemmeslay ɣef tsertit, ad d-nemmeslay ɣef wayen akk yettḥulfu umdan s tmaziɣt. Donc, nniɣ-as akka d asawen, nekkini ad d-ttmeslayeɣ s tmaziɣt. Illan taggara-agi, la dernière intervention-inu, ass-nni, le 10 décembre, c'est l'anniversaire de la déclaration, la proclamation de la Déclaration universelle des droits de l'homme. Imar-nni i d-tekker tnekkra i win-agi akk ɣef tmaziɣt. Ad naweḍ alma d, justement, de la journée du 10 décembre, d acu kan qbel aya, bɣiɣ ad nruḥ ad nwali yiwet la vidéo. Azul fell-awen. Awal amezwaru ad t-id-iniɣ i yimezdaɣ n Bgayet, sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant i yefkan lǧehd i wakken akabar-nneɣ, le Front Lmustaqbel, ad yili ass-agi deg useqqamu l'APN, i wakken nekk ad nnaɣeɣ ɣef izerfan-is, ɣef izerfan n tudrin-nneɣ, n izuɣar-nneɣ, n yisaffen-nneɣ, n tudrin-nneɣ, ɣef Lezzayer daɣen, i wakken ad d-nawi izerfan-is. سيدي الرئيس، أراكم تضحكون، لم تفهموا. هذا ليس ذنبكم، هذا ليس ذنبكم سيدي الرئيس، هذا ذنب السلطة من 62، وهي طمست اللغة الأمازيغية، لغة يوغورتا، الذي قال يوما: روما تباع لمن يشتريها. روما تباع لمن يشتريها، ولا نسمع منكم حتى أزول فلاون. وكلمة أزول فلاون مليحة للقرجومة سيد الرئيس، surtout في رمضان. مليحة سيد الرئيس. Donc معليش سيد الرئيس، الذنب ليس ذنبكم، ولكن يجب أن يحترم le caractère officiel، لأننا نحن تعلمنا العربية ولم تكن في أثداء أمهاتنا. فتعلموا. أقول لكم سيدي الرئيس، les Chinois، les Chinois اللي يديروا la pénétrante نتاع بجاية، تعلموا الأمازيغية. هناك الشعب الجزائري لم يتعلم، هذا غريب وغريب جدا. Très bien. Iwacu deg mi nebda awal kenwi ad teqqarem Lezzayer, الأمة العربية، الأمة العربية، الأمة العربية؟ Nekkini ur kkiɣ ara deg الأمة-nni العربية. Nekkini d mmi-s n Lezzayer, nekk d mmi-s n Timmuzɣa, ur kkiɣ ara. Iwacu yal tikkelt, ayɣer? Sfehmet-iyi-d d acu i tebɣam ad aɣ-txedmem. Tebɣam ad nagad? Tebɣam ad ngaǧ? Ur nettgaǧaw ara. Ad nagad, nekkni ur nettruẓu ur nkennu. D acu i tebɣam? Voilà, c'est une vidéo qui dit ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, il faut avoir du courage, ilaq ad tesɛuḍ tabɣest, ilaq ad tesɛuḍ, tenniḍ-d ayen iwulmen, ur teǧǧiḍ ara ulma d aqerruy n tseqqamut ad yeṭṭes, imi terriḍ ɣer umkan-is. Wallah, ur ttwaliɣ ara aṭas iberdan après. Lɛani Rebbi kkes-itt.